Pantai Watu Parunu, pantai yang membuat pengunjung menunduk hormat. Pengunjung Pantai Watu Parunu akan disambut hamparan pasir pantai, tebing batu dan desir ombak. Tebing batu putih yang berada di ujung timur pantai ini menjadi salah satu ciri khas pantai ini. Tebing batu putih yang tinggi di pantai ini menjadi lokasi favorit pengunjung untuk berfoto. Pantai Watu Parunu garis pantainya sangat panjang. Pantai ini sudah termasuk pantai selatan, yang berhubungan langsung dengan Samudra Indonesia, jadi ombaknya lumayan besar. Tapi pantai ini landai, jadi aman untuk berenang sampai ke tengah. Nama Watu Parunu sendiri berkaitan dengan fenomena alam batu berlubang yang menjadi kekhasan dari pantai ini. Untuk bisa berjalan melewati batu berlubang ini pengunjung harus merunduk. Hal ini sesuai dengan nama pantai ini yakni Watu Tang bermakna batu dan Parunu yang berarti menunduk. Sementara itu, ketika air pantai sedang surut, tebing batu ini dapat dicapai dengan melewati batu berlubang yang berukuran cukup besar. Sedikitnya ada 5 lubang, 2 di antaranya berukuran besar. Tebing yang berkolaborasi dengan keindahan Pantai Watu Parunu, menjadi daya tarik utama untuk mengunjungi pantai yang mempesona ini. Lokasi Pantai Watu Parunu. Pantai Watu Parunu berada di wilayah Desa Lain Janji, Kecamatan Wulawai Celu, Kabupaten Sumba Timur, Nusa Tenggara Timur. Untuk mencapai pantai ini, para pengunjung harus menempuh perjalanan sejauh 135 km dari pusat kota Waingapu. Rute menuju Pantai Watu Parunu. Pantai Watu Parunu terletak sekitar 2,5 hingga 3 jam berkendara dari Waingapu, Sumba Timur. Memang sedikit agak jauh, tapi Anda tidak usah khawatir karena akses ke tempat wisata ini tidak sulit. Walaupun sebagian jalannya sudah diaspal bagus, tetapi masih ada juga yang kurang bagus, oleh karena itu disarankan untuk menggunakan kendaraan yang agak tinggi dan bukan sedan. Setelah menempuh perjalanan kurang lebih 3 jam, pengunjung akan langsung disambut hamparan pantai yang luas. Jam buka Pantai Watu Parunu. Pantai Watu Parunu terbuka 24 jam sepanjang pekan untuk dikunjungi. Dengan demikian pengunjung bisa leluasa mengatur waktunya sesuai dengan kesempatan yang dimiliki. Namun demikian tidak disarankan untuk berkunjung di saat hari sudah gelap. Selain faktor hambatan untuk menikmati keindahan panorama, juga karena kurangnya penerangan di lokasi maupun di jalur menuju lokasi. Tiket Pantai Watu Parunu. Mengenai tiket masuk ke wilayah Pantai Watu Parunu, saat weekday, harga tiket masuk Pantai Watu Parunu adalah Rp15.000. Sementara saat weekend, harga tiket masuk Pantai Watu Parunu juga sama sebesar Rp15.000. Fasilitas Pantai Watu Parunu, mungkin lagi-lagi masalah jarak yang cukup jauh dari pusat kota Waingapu yang menjadikan pantai ini belum dikelola. Minimal hal ini tampak pada masalah tidak adanya warung makan ataupun penjual makanan. Jadi mutlak jika melakukan perjalanan ke tempat-tempat seperti ini siapkan bekal sendiri yang mencukupi.